Salom damang dainang horiani tuhata tapukama parmingguota taparadi marohanang pikirata martang yang ma dibagas rohata ganuk. Amin. Tapuji matuhata marindi mahita sian buku indi nomor 502 ayat 1 ayat 3. Jongjong mahita. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mar ulup-ulup tu di bata ama ho alesando tanoon, indihon hamu mahamu liaon ni gowarna, mar mulia bain hamu puji-pujian na, dok hamu mandok di bata tung nasokal doa ka pambahenanmu binain ni hinat tibul ni gogum ikon marsomba tuho akamusum. Haleluya. Haleluya.
tangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mau lihat do hami tuho, ala ditalun ho dosa dohot amatean marhite hite hama matemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asa marpang kiriman na mangolu hami ala ni haheheon mi. Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsion no mangolu, paima saat hami tu lambungmu, amin, udul mahita. Marindi mahita. Tangihon hamuma patik ni dibata ima sian surat tuhala Heber bidu opat ayat pitu, Heber bidu opat ayat pitu songonon ma didok. Alani i dibuhul muse sada ari sadarion ninna ay didok do marhite sian si Daud dung salpu nasai lelengi sumantu naong nidok nai hian sadarion dina bidegemuna suarana unang mapapir rohamuna ido sahatna atong rak mangido gogo mahita lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi amin. Marin di mahita. Simon
terima dosata tua dopani debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan badia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujulum huhihala lami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido umbaena hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aedang di halomohon roham hamatean di aka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu sesama saluhut hage duhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulun nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion dohot haguguon niton di parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringo tuha sesani dosa. Satokin dohu tadikon ho. Alai papungo-pungo kumaho muse marhite-hite aka asini roha gudang. Tagan di papiar ni murukku utabunihon bohiku. Satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho. Nina jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahita. Mari di mahita.
Tani debata epistel di minggu tasadarion ima natar surat di pesalamen bindu 20 tolu mamukasian ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsikap soring puji-pujian di panarihon ni debata endesian si David Jahobado si parmahna ahu dang tagamon kurangan ahu di pasabam dorohaku ditogu doahu di dalam hati goran alani guarnai hodo manutup meja di juluku maradopon aka musuku dimiahi hodo uluku suksuk do panginumakku ido sahatna martuama akan atumangion hatani dibata jala naupeopsa amin marinde mahita tahati dokon maha porseao tai songona hina tidak kon idongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba na sasadai ima nanti nubuoni sia Maria naga bagabian sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau nabernit di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau piner silang natuat tu banuatoru dung ditanom namula mangolo diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul itu siamon di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohon namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak na umate dohot dihangoluan nasora suda amin udul mahita tapi kima ende puji-pujian sian NH naposo tapi kima tikting na masa diuriata
Puji Tuhan, Shalom madita saluhna. Kita payu tiuk majo titing namasa dok sina nganaik sepamasaon ni huriata di bagasan mingguon. Titing selamat hari Minggu madita sude amanami do inanami ruas ni huria hakbe Batam resort Batam na romar minggu di bagasan sadarion. Selamat datang nang diamang do dainang naod dobe parjolo sahali mar minggu di huriatau. Nomor sada guarni minggu. Ia guarni minggu ta sadarion ima jubilate marolo polop tu de Batama ali sadok tanoon bersorak-soraklah bagi Allah hai seluruh bumi. Jala topik ni minggu ta ima Yesus do parmahan nadenggan Yesus gembala yang baik. Nomor 2 Padidion Nabadia. Sadarion minggu 21 April 2024 di par minggu pukul 10 WIB di Patu Pado Padidion Nabadia. Nomor tolu ruas Nataba. Mamukka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama keluarga Bapak Sabar Maruba Martua Samosir. Inangi Fitri Elizabeth Catherine Sijabat Narosian HKBP Pardomuan Nauli SP5 Resort Pangkalan Kerinci. Tinganan Nasidan Waeng di Bengkong Telaga Indah Blok N nomor sada nomor walu masuk tuek Sepanas. Nomor 4 Bazar Panitia tahun Okumene inklusif AKP Batam. Pina Botoma tusude ruas ni huria sadarion di Patupa Panitia tahun Okumene inklusif AKP Batam do Bazar Marite seksi remaja. Ombar tusi pinangido ma tusude ruas asa partisipasi di bazar na pinatupan ni panitia Okumene inklusif songo dalat tamanupahi sude program nong ditotuam panitia tahun Okumene inklusif. Nomor 5 pertangyangan bulanan PND sadarion minggu 21 April 2024 di Patu Pado pertangyangan bulanan persekutuan Naposo distrik 20 Kepri Riau masuk pukul 14.00 WIB inganan HKBP Marhanaim Resort Marhanaim. Nomor 6 sermon full timer HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau Senin 22 April 2024 di Patu Pado sermon full timer HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau masuk pukul 10.00 WIB inganan di kantor HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Nomor sia sidang MPL Nabatoluhon PGI W Kepri Rabu 24 April 2024 di Patu Pado sidang MPL Patoluhon PGI W Kepri masuk jam 07.30 WIB inganan di kampus GBI Tapga Batam. Jala Borhak do Uluata Pendeta Sudihari Manalu MTH MM Laho Maddohoti Ulauni. Pertangyangan WEK inganan pertangyangan WEK di bagasan mingguan April 24 April 2024 Baloi Kolam Sada Galilea Baloi Kolam 2 Baloi Kolam Tolu Tiban Bengkong sekitar Sepanas Blok Onom Kampung Nanas, Glory Batam Center, Nagoya sekitar. Boy matong kita bereng aka guar-guarna nama jabui di impokus ni layar. Hari Kamis 25 April 2024 Batam Kota, Batam Center Sada, Nagoya, Bengkong Indah, Muka Kuning, Muara Takus, Baloi Center, Baloi Kolam Sada Nazaret. Nomor sia pertangyangan seksi Paropuan HKB Batam. Pina botohom matusude ruas ina HKBP Batam Jumat 26 April 2024 di Patu Pado pertangyangan seksi Paropuan Nihuria HKBP Batam masuk pukul 15.00 WIB inganan di Serbaguna. Nomor 10 rekrutan guru sekolah minggu. Pinabotohom matusude ruas ni huriata
HKBP Batam obar tu kebutuhan pangajari tu kategori sekolah minggu alani dibuka huriata do perekrutan guru sekolah minggu dohok syarat sada ruas ni HKBP Batam. Dua marparange na dengan jala marhaporsiau tu di Batam. Tolu berpendidikan minimal D3. Diangkat dia akan berminat boy mendaftar tu inang diakones Silitonga situa CL Simorakir dohot parhala duek masing-masing. Nomor 10 sada rekening ni huria HKBP Batam. Pinabotom matu sude ruas ni huria HKBP Batam bahwa nunga tapuka nomor rekening ni huria di Bank BRI. Nomor rekening Bank Boy Metabereng di Impokus atas nama HKBP Lubuk Baja Batam. Nomor 12 Pangurupion Diakoni Sosial Pasca Huriat HKBP Batam pasahaton mauliate tu sude ruas na doho mangurupi huriata laho padalaton bakti pasca guar-guar ni parsidohot laho mangurupi bakti paskai boyma hitabereng di Impokus. Nomor 10 tolu sosialisasi penerimaan mahasiswa baru Universitas HKBP Nomensen Medan. Sadarion di parmingguan pukul 7.30 do 10.00 WIB adong do sosialisasi penerimaan mahasiswa baru sian Universitas HKBP Nomensen Medan. Alani dung sidung tikting di pasahak matu pihak Universitas HKBP Nomensen Medan laho patupahon sosialisasi. Nomor 14 penerimaan mahasiswa baru STT HKBP. Bagi warga jemaat yang berkeinginan melanjutkan pendidikan sekolah tinggi di HKBP Pematang Siantar dapat menghubungi full timer HKBP Batam. Nomor 15 Namar Sahid tabuamma ditangyakta ima ruas ni uriatta natongon di bagasan parsahiton dohok pemulihan asa tumibu hipas guar-guar bo metabereng di layar Impokus. Sumbangan nijalo do sumbangan bunga altar minggu sadarion ima sian naposo bulung HKBP Batam Maulatema Dina Sida. Nomor 10 itu ucapan ulang tahun sude parhalado dohok ruas ni huriatta pasato selamat ulang tahun kelahiran dohok ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni huriatta nama ulang tahun di bagasan mingguon guar-guarna boy metabereng di Impokus. Keuangan saldo akhir per 20 April 2024 jumlah 351.297.770 rupiah 74.000 rupiah songonima titing dihita di bagasan minggon orasma dihita shalom. Tapi gimana sosialisasi sian Universitas HKBP Nomensen? Horas. Selamat hari Minggu madihita saluhu namanginang. Kami sian Universitas HKBP Nomensen pasahaton pamolation nami tu aman nami na ni persangapan amang pendeta Utasoid namang luhon minggu tasadarion amang manalu pendeta Resort amang pendeta Marpaung inang Will Pro ang songoni inang Diakones sudi matahe aka pangulani huriatta nak songoni na hormati kami na tua-tua nami na rak marminggu di Tikion
dohot akan apa sebulung pahangkin ang pinaribo na dihahulungi hami sahama tabi rektor Universitas Sakai Fenomensin Medan tu hita saluhutna amang Dr. Richard Ahem na pitupulu au namargoar Dr. Ferry Panjaitan mangula songon wakil rektor di Universitas Sakai Fenomensin Medan jala dosen di Fakultas Ekonomi Dohami doh di Pasca Sarjana Manginang nakinan nunga di pabuahon partikting sosialisasi sian Universitas Sakai Fenomensin memang dang na apalah sosialisasi penerima mahasiswa baru at Manginang alai sosialisasi program di Universitas ta di Tiki Saunarion molo mahasiswa baru Manginang nakinan baik kami do brosur asonak pola jelasok kami Manginang ate adong do hita 10 sada fakultas jala dong do pasca sarjana total ni program studi ta 34 masonari jala secara umum akreditasina baik sekali do manang B jala nunga dong akreditasi na unggul akreditasi na sangat maol na agak bakol don dapat di swasta nian alai dukungan HKBP dukungan warga HKBP buido tacapai yang Manginang dang na anggaran sebenarnya ya alai menunjukkan bahwa HKBP dapat melakukan pendidikan melampaui standar yang ditetapkan oleh negara kita standar pendidikan nasional hera-hera itu sian segi fasilitas do takana lain bui mahita di atas ni na ditetapkan di negara hera itu ra Manginang tujuannya mungkin sautik moloten pendaftaran buido manangat digap di bae di daftar hon buido online ujian nape buido online jala mulo di nomen senon ala gudang dua kasih kita tong dang holan namora di si ala konsepnya KBP na jului parsameat do jadi ikon bergelut dohami di uang kuliah Manginang bukan hanya proses pembayaran tapi di jumlah nih uang kuliah pe ala songon perpanjangan tangannya KBP dohami jadi dang pola belga uang kuliah nih mahasiswa di si jalabui do dibayar onok Bali jadi mularong na kurang lebih ba mangadu hami tu KBP era idora maksudna Manginang ala sian awalna parsamea do dibayar Universitas Taya Manginang ada 3 fakultas, ada 2 fakultas kedokteran, ada 2 fakultas ekonomi do takkan lain. I majorati Manginang. Oh, saya memang mau larung aka keluarga ta nang aka anak kota khusus di tahun 2020 ke depan adong saya ada syarat pendaftaran ima tes narkoba. Jalarang bui hita mabuan surat keterangan tidak narkoba alai hamido mat testing. Hamido mates di Fakultas Kedokteran taruh tes nasubui bedohot jolma akadadanak na secara saintifik terdetek adong narkoba Manginang mohon maaf mana tahu batu baton mulu secara saintifik adong dope dang bui dope diterima dang bui be diterima di Universitas Manginang i mungkin dang holan program nami atik pe holan hita mabaini di Sumatera Utara tes narkoba sebenarnya program negara di Sumatera Utara salah satu pengguna narkoba terbesar di Indonesia ima datani BNN di Sumatera Utara Manginang jadi dohok mahita ra mangurupi jala jamuk mahita di siata Manginang aituk sarung doba na jala akake hancurat do sude ima ra Manginang ahado nang sifat resonami di sona Manginang mularung anu nakkan penerima mahasiswa baru bui maradi hubungi hami warung di nomor Manginang na perjulo Manginang di tahun 1952 disakapi huriatta jale ditolobi sinode ma patupahon pajongjokon universitas di huriatta mungkin sawati kinang ipasatami bahwa 1952 mungkin taboto dorate 7 tahun mai setelah merdeka Indonesia ngabui rata bayakon
7 tahun setelah merdeka Indonesia, dan adong dope universitas di Sumatera Utara, mungkin di Sumatera Sudira dia manginang. Bahkan molo catatan-catatan na diberi kami, mabain SD pedang dipikir sekte nalai dope, SD, SMP, SMA, dan adong pola dipikir dope alai HKBP nunga memikiri patu pahon pajong jokon sada universitas. Jadi di tahun 1954 amanginang berdiri ma universitasi yang diberikan nama Universitas Huria Kristen Batak Protestan Nomensen, agak gajang warna. Itu. Jadi sonari itu kejolma Universitas Nomensen ada amanginang manang Universitas Nomensen. Di hati hai warna Universitas Huria Kristen Batak Protestan Nomensen sebagai bentuk Universitas Kristen Herasoni mara amanginang. Amanginang ado naing pasahaton nami di si bah hami saunari tamasi tutu pasahaton hamoleteon nami to hamuna pangulani huria nami nangsongoni akapat dita tarlumobi ma akau putta si julu-julu tubui nabui na sahat pikiran na sangat visioner sehingga bui berdiri di hita universitas jala satu sonari nunga lobi 100-an ribu alumnita na catatan hami amanginang sejak 70 tahun na lalu. Alanya amanginang si pasaton nami di zona bahwa di tahun non 70 tahun ma universitasnya HKBP imara amang makana ko sahat tami di zon rap bersyukur hita alai tanya ku kamu na hami amanginang 70 tahun ma universitas ta jala nunga melayani hita jala nunga dihilala jala nunga tarasahon dirasahon sudi terlumobi ma manginang halak Batak atik pegudang dua kasukuna lain alai terlumobi ma aka halak Batak boy marsikola jalana sida boy melayani di negaraon di berbagai jabatan mulai senaka menteri satu akan asing na manginang naksongoni manginang di 70 tahunon di totopon yayasan do songoni HKBP Huriat Tanah Buluni totopon do satu tujuan nami na dibain dalam visi ni Nomensen ima menjadi universitas yang terkemuka di Asia Tenggara ilala rohanami ikon doho mara Huria na di Batam akka HKBP aka dongan naposo aka nama tua na tua nami marsido manean mengurupi hami herai dua manginang alana memang setelah dipelajari hami rasa tahu bolonon universitas yang terkemuka di Asia Tenggara dang naholan parohon akka jolma sian duru ni negara tahun kuliah di Nomensen dang apalah songoni anggo inu ngai patu pahami nunga adong mahasiswa sial luar ni negara tahun atik peotik jumlah na alai dang inean alai gabe parsinodang di masyarakat manangi doko pengabdian masyarakat oma na di tagi hami tu HKBP jalanai pangido hami tu hita sadarion terlumobi matu amanginang pangulan di Huria bekerja sama mahita manginang mungkin ra adong dona bui patupon nami di son isarani akka pengobatan sian kedokterata akka sian teknita akka sian ekonomita dan seterusnya nabui bekerja sama hita rohami sian Nomensen mengula di son tempat ni akka mahasiswa nami belajar tempat ni akka dosen nami untuk mengembangkan ilmu na masing-masing pos marohamu manginang Universitas Tanah Balgai satu sonarion nunga adong hampir 100 walau pak mahamin waing na doktor jala 10 walu halak ma profesor naung lahir sian Nomensen alai tutuarong do namonding sahalak na pensiun na duaon sada boy do beraktivitas normal sehat do nasida sada nai dang boy ala menteri nasida amang yasona hamonangan lauli alai sisanai normal do bengula di Universitas Samanginang pos marohamuna pakai hamuna hami nasanabui bahenon nami jala ido nilai ni universitasi dang arong do pengabdian nami di Batam hape adong do keguruat ta adong do isona kasih ajaron adong do teknik ta adong do nabui patu paun nami soapola ikon terbebani hamuna
Hera-hera ido noai ngamanginang asabui tong didungduk kami harapan ni HKBP sian hami, harapan ni yayasan sian hami, alani kerjasama hita. Ima manginang tangya ko kamuna hami, nasongoni mula dungah kana yang mendaftar pihak katetanggata dang salah rap hita buah hunati amanginang. Cukup cukup kompeten universitas ta di apalagi di level di luar Jawa yang amanginang. Dakola ragu rahita buah huni dohot mengukur kompetensi ne. Imarana bui pasaton nami amanginang masih tangiang amahita saluhuna ruas ni huriata horas mari hita saluhuna. Shalom horas. Marinde mahita. Sai di todo Jesus sondiki nagalei hasau nang beaganggu ipano huonai maradi andorohaku molohuha nang sita no ne pasongo sai dono noto aki nang sita no ne pasongo sai dono noto aki sai di iring Jesus how naga restitutu hidup idolakanku di barku amujud mololu jamandalan nang mahe kau diki Damai ni debatan na sumurung siang salu na roha iman na mga ramoti ati-ati ho pikiran mo na be marhite-hite Kristus Jesus Tuhan ta. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Hatan debata di parsorata nagabe ojahani parminggota ima sia Yohanes 10 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 walu. Hujahahoma itonga-tongata. Parmahan na dinggan do angwa di sayaho parmahan na dinggan nido hosana humoko akabiru-biruna aleangko na niupaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di ida pe roba biat di tadikot do biru-birui laho mapurus gabi di soroba beatima biru-birui jala di paserakon ai si pangagaji do ibana naso sumarihon akabiru-birui ahu do parmahan na denggan hutadda do akka na diahu jala ditadda nasida do ahu songon amay na manada ahu jala au manada amay jala huseahu do hosaku humoko biru-birui adong do pe akka biru-biriku na asing naso siad baraon ikot doho do akkai togi honoku tangi honoton nasida do suaraku dungi gabe sada pungam may jala sada maparmahan ala niodo ubayan dihaholongi amayahu ala huleon hosaku asa jalo okwi muse dan arong nama buati sianahu sian lomokku doi hulehon namar huaso do amangalehon namar huaso do ahu majalo muse iwa patuk na hujalo siad damang Ido sahat na amang dohotamu
Yesus yang mengaku sebagai gembala yang baik. Yesus mengaku. Tapi biasa namang doh taminang jolma molo mabe pengakuan do jolma apalagi so kita halak Batak mabe pengakuan asa patuduhon identitas sosial na sida. Olo do saya mula tersong namar tutur saya didului do asa gabe pihak tulang manang hula-hulai manang bapak tua asa saya digijang katersoni do kita mula mar tutur saya olo do asa digijang terus digijang unang nian gabe ditor manang olo do soni molo mabay ka pengakuan manang partinadan doho halak na asing olo do saya dilului isi do todong nga na hebat pejabat na terkenal asa itadajol may sibana oh apala bupati todong nami may oh apala kapala dinasi hami do be tersoni amang doh taminang jala asa hera patuduhon status sosial na mo na diba ala memang ading gan status sosial na olo do lao patadahon na sida pitori patuduhon ni mana marhite seragam na marhite posisi sosial na marhite na buwi patuduhon na asa gira pitor ditadda bahkan asa disegani ibana ima kondisi itong ni portibio namang doh taminang molo sasahala nek patadaho menyatakan odo diriku. Jarang do amang doh taminang pengakuan ni pitor au sian kasta terendah. Alani do taida nanidot ni Yesus sadarido namang doh taminang pengakuan Yesus yang mengidentikan dirinya bukan dengan seorang yang hebat, bukan dengan seorang yang tinggi, bukan seseorang yang pernah tinggal di istana. Tetapi Yesus mengidentikan dirinya, memperkenalkan, menyatakan dirinya kepada orang-orang pada waktu itu dari golongan masyarakat yang biasa-biasa kepada Yesus. Audo permahan na Yesus na burcu. Dan itu Yesus audo raja, audo na punasa, audo sudi. Molo solo hamu bodo leng sehonok kamu. Molo sitadahmu au anggo hamu hatok do benokku gabe masih taon. Dan songoli di bayi Yesus laho patadahon hadirionna tutongatonga ni akka biru-biruna tutongatonga ni halak na mangihutto Yesus idi kiamang do tamuina. Yesus mengatakan bahwa akulah gembala yang baik. Tentu memang do tamuinang monotai do sahalak gembala manang permahan di pertikan ni Yesus dada sahalak na terpelajaron dada sahalak na disegani jolmaon jada na bagak penampilannya on sahalak permahan datung na angur dohono pamatang ni sahalak permahan alana memang sahalak permahan tinggal di baliat do nasida arya do borongin pajaga-jaga akabiru-biruna dia songon dia aroma ni biru-birui salngon itu aroma ni permahan songon dia ikon sahik ni biru-birui olo lele las dais tu salah permahan songon dia na di tahun ni biru-birui molo las niari do molo logo niari do molo gogodo logo molo arong do akka ancaman molo rodo panako molo rodo binatang buas itu tong nandido pani salah biru-birui amang doh tawinan jala molo sohipas biru-birui ipatadahon bahwa kualitas ni parmahani arong nalebasyan tong-atongan ni ulon alani amang doh tawinan segala keselamatan segala yang berhubungan dengan kesehatan segala yang berhubungan dengan kehidupan dari domba itu ditentukan oleh bagaimana itu seorang yang menggembalakan domba-domba pada waktu itu. Itu ditentukan oleh bagaimana rajinnya seorang gembala, ditentukan oleh bagaimana perhatiannya seorang gembala, ditentukan oleh bagaimana gembala itu mengurus domba-dombanya. Nah, kipat orang Yesus dulu saya, adong do parmahan na asing, naik digaji na sida asa ulo mangula. Aladang biru-biru nai, alana digaji na sida, baso mal namang do taminang badang biru-biru kon, mularong
nasala di biru-biru non lo moli nasida do lo melukai lo takko suni manang namago pe merasa rugi nasida manang namarsahi pe merasa kasihan nasida toh juga ini bukan punya saya tetapi Yesus menganggap segala domba-domba itu adalah miliknya. Yesus menganggap bahwa domba-domba itu adalah harus dikasihi alani domang doh taminang. Yesus mau tinggal bersama dengan domba-domba itu. Seorang pemimpin yang aturannya biasa dot tungate. Walau salah nama nguluhon aturannya di ruangan VIP. Melutung pe di baradangi ikandang tentu ikut dengan anak dumengget do permahani. Alai di hatani batana kaningan ison dibitui do mana? Pajaga-jaga. Ala say botoi mana isi nah luar do na masuk. I botoi mana akaaha naneng ro do isi naneng ro. Jadi Yesus di pintu itu menjaga-jaga. Asal nangarong namago manang namangakat molo naron na siap pitu di boto Yesus di manang isi amang doh tamenang. Itulah gembala yang baik yang digambarkan oleh Yesus amang doh tamenang. Yesus tidak mengambil tempat yang VIP. Yesus tidak mengambil tempat yang disebut dengan istana untuk memimpin domba-dombanya. Tapi Yesus mau tinggal bersama dengan domba-domba itu. Merasakan bagaimana yang rasakan oleh domba-domba itu amang doh taminang. Bahkan songon dia kondisi ni aroma ni domba songon ni do nyanyelaman ni sahalak permahani itu ngatongan ni kadang manang beradangi amang. Ibu tu mana seluhuna. Jadi dirasahon di mana mah sudah boha situasinya ke domba-domba. Alani amang utama itulah sebabnya Yesus mengatakan bahwa dialah gembala yang baik, pemimpin atau permahan naringgan, pemimpin rohani jalasi palua. Gembala yang baik dia katakan juga dia berkuasa untuk mengambil, menyerahkan nyawanya dan dia juga berkuasa untuk mengambilnya kembali. Alani biru-biru naik. Marhuaso di Yesus pasahaton hosana, marhuaso tong membuat hosana. Ima surungan ni permahan Yesus amang dohot taminang. Alani amang dohot taminang dangarong be natudos sosong Tuhan Yesus parmahan itu ngatongan ni hasia nganon na sudi dipersiapkan mana mulai sen awal satu ending bahkan dirine pe direhon nasida do holan humoko akan di parmahan ibana alani amang doh taminang Yesuslah gembala yang baik di mana dia harus memperlakukan menuntun dan menjagai umatnya yang dipercayakan kepadanya agar umatnya itu hidup dalam penggembalaan yang daripada Kristus. Atau ngomong taminang, marilah kita mau digembalakan oleh Kristus. Dia yang menjamin segala masa depan kita, menjamin kehidupan kita, kenyamanan kita, kebutuhan domba-dombanya, imahi tamang taminang. Bila kita saat ini merasakan bagaimana hidup kita, itulah karena Yesus adalah gembala yang baik. Yesus juga mengenal betul bagaimana kawanan dombanya itu, domba-dombanya itu ada dosa-dosa. Boleh diguari bana. Alani domang doh taminang songutuk kanan yang tardidion. Ingatlah anak-anak itu dihantarkan ke gereja. Ingatlah nama anak itu pertama sekali dipanggil oleh Tuhan melalui hambanya adalah pada waktu pembaptisan. Dipanggil oleh Tuhan. Ale anuhi di gorama. Asa di pasada doh debata. Nama kita itu dipanggil oleh Tuhan, makanya kita dikenal oleh Tuhan waktu kita dibaptis. Alai manusia terdiri dopi kita, tang boto kita, tang gembala, manang tang domba itu hak kita. Bukan kita ini bukan biru-biru Allah. Karena nama kita tidak pernah dipanggil. Amang doh tawinan. Alani memang ikut silwasot do sedini mungkin. Nama seseorang itu atau anak itu dipanggil untuk disatukan dengan Allah tengah-tengah kerajaan Allah. Satu hal yang paling istimewa dari gembala, Yesus mengatakan bahwa ia bukanlah gembala yang digaji, dipekerjakan seperti para gembala di zamannya yang mengharapkan finansial, tetapi ialah gembala yang terpanggil secara total untuk memberitakan hidup dan kehidupan. Bahkan tubuh dan nyawanya dia serahkan kepada kawanan domba-dombanya.
Bahkan jaminan masa depan diberikan oleh Yesus kepada kawanan domba-dombanya, yaitu di sorga yang akan datang. Ima Tuhan Yesus amang doh taminang. Atau ngamang doh taminang, ngai patatahu Yesus betu hita, inilah aku sebagai gembala yang baik. Wahado hita mamereng Yesus amang doh taminang, tangi hunot talu nasida. Itada do biru-biruna. Iboto do hita isa amang doh taminang, digora do kartesa sada amang doh taminang. Atong mulut harguar do hita amang doh taminang halak Kristus, halak Kristen. Tabigi do olo do hita mabigi suara ni namang gembala kita ima Kristus. Olo do hita di pajoni Kristus asa mangulu hita tungolu ne baru. Olo do hita malu jo Kristus ya mang do taminang masuk mahamu au pe nama miaro hamu. Masuk mahamu tu so tuinganan nahu parada au pe na menjaga hamu. Au pe na parade saluhut na di hamu. Una kamu mabir au na menjaga pitu. Dangarong naburanian nongan masuk lau membuat manang-manakku hamu manang melukai. Amang dohtam, maukah kita amang dohtam minang mendengarkan suara gembala itu memanggil kita untuk masuk ke dalam kehidupan yang baru? Itu tongan, itu tusido gembala. Maukah kita amang dohtam minang kalau Tuhan memakai gereja menjadi alat Tuhan untuk memberitakan firman Tuhan sebagai sarana Tuhan untuk menyorakan tentang apa itu firman Tuhan, diatur oleh gereja kita amang doh taminang. Akhir-akhir ini tabigiro amang doh taminang gudang doa kaparpoda haliluon di tonga-tonga ni media na tabigi. Adong do Kristen progresif, adong Kristen oneness, adong Kristen animos, Kristen tanpa nama. Progresif mangogdolhon humanisme. Molo diulakon na din katudunganmu, manasungod dia bedoho, niscaya kamu akan selamat. Dakpola porseho tu Kristus. Terjamin masuk doho tu surga na nasida. Jadi keselamatan itu bisa dikerjakan oleh manusia tanpa percaya kepada Kristus, tanpa Kristus bekerja untuk menyamakan dia. Nah, Kristen progresif. Hola burju piau, hola hula pinading gatulung aku. Memang progresif. Memang kasih kepada sesama manusia itu harus kita kerjakan. Tetapi bukan berarti ketika kita mengasihi sesama manusia, maka kita akan dijamin memiliki keselamatan. Keselamatan adalah anugerah dari Kristus untuk orang-orang yang ditebusnya. Alania mang dok taminang, sungguh dia berjuta, sungguh dia pernilota, dan menjamin kita selama hola Kristus do. Na menjamin. Alam ima tantangan na perjulus yang Kristen progresif. Ito. Holan mangulah na rin kan. Humanis. Abu ibe. Selamat. Darak wala mulus satu debata tu surgo masuk haluan. Amang doh tahu minang. Ini ketika banyak orang mendengarkan ini mereka tertarik dan mencoba untuk melupakan suara gembala yang manggil. Daung Kristus do dalam ni hangul luga tapi dilupakan gudang halak na prosea di. Itu kan amang dohta minang. Banyak sekarang seperti itu amang dohta minang. Kemudian ada yang disebut dengan Kristen oneness. Tidak mengakui Allah Bapa, tidak mengakui Roh Kudus, hanya Kristus. Dangarong debata amat, dangarong to diperbadi oleh Kristus do. Penolakan kepada Allah Bapa, penolakan kepada Roh Kudus amang dohta minang. Kristus do saluhutna nama nopa. Padahal Alkitab mengenal Elohim, El Shaddai, Yahweh, Adonai, dan itu adalah Allah yang mencipta dari yang tidak ada menjadi ada, dan Allah yang memelihara seluruh ciptaannya. Allah lama dapat jelma tu bagasan dosa Roma debatai ibagasan Yesus Kristus lau paluahon. Manaik mamuse Kristus tu surgo disuruh ibana ma todina asal sahar tonga ni na porsia ima to di barbandia. Allah emang doh taminang banyak gereja. Dan orang sangat suka dengan khotbah pendeta yang tenar ketika mengatakan hanya Kristus lah. Maka di gereja-gereja demikian jarang diberitakan tentang apa itu memikul salib, siapa itu pencipta. Ke lagu-lagu lain kan, datuk kiabe hatai bisa ka debatado menopanyol gunung debatado bahado hitam menjaga na tinopani debata. Holan humanisme nama hatai di siamang do taminang. Hola kebutuhan lahir ni jolma na, hola mujizat nama nah lihat kot ni jolma aked de sinuai.
Apa artinya manusia hidup tanpa ciptaan yang lain? Kalau dia oneness. Do nak keningan Kristen animus, Kristen tanpa nama, mirip dengan Kristen progresif. Saudara dari agama ketika melakukan segala sesuatu yang baik, itu sama dengan ajaran kekristenan dan Anda akan memiliki keselamatan. Dan Kristus menyelamatkan saudara ketika saudara mengerjakan yang baik. Mau dari agama pun. Ini Kristen animus tanpa nama. Dan ini berkembang di era sekarang ini yang doh tamuinang. Jala gurang do ijak jolma si songono. Atau ngamang doh tamuinang suarana dia do begiota, moloro gembala. Suara pikiran ni akape naksir Alkitab do na menaksir hodang Alkitabiah holan berhite holan lomoni rohana do sebegota. Manang suara ni Bibeli. Nani suratun yakana porosia hatani debata. Manang holan suara ni pendapat-pendapat ni akan si songolina kan progresif, oneness dan animus. Berkembang ke pesat nuaing. Ini memang doh tamunan tantangan di partikian nuaing. Apalagi kepada keluarga yang akan membaptiskan anaknya hari ini. Nasudi hamus tutu mangat tu si padidionia ha? Itu. Gudang dola Kristen memahami padidion ini, olah sebatas padidion ni si Yohanes pertobatan. Di perjanjian lama ada baptisan. Artinya pengurapan, tapi bukan dengan air, tetapi dengan minyak. Seorang raja ketika dilantik itu dibaptis, diurapi, diminyaki. Seorang imam ketika mau diangkat menjadi imam, dia dibaptis, diurapi. Jala di istilah PB-nya disebut dengan baptis atau baptizo. Baptizo mai. Alai memang di PB dan holan pakai minyak be. Alai nggak cukup holan pakai air be somalna di perjanjian baru. Di perjanjian baru adong tolu padidion. Yang pertama pembaptisan Yohanes dengan tanda kutip baptisan Yohanes adalah pertobatan. Hei, siapa yang mau bertobat? Datanglah, baptislah dirimu. Hai kamu keturunan ular beludak di najis atau kaparisi. Itu. Adiga dope paubamu roham. Dung dokot si Yohanes soni roh Tuhan Yesus. Tanda tanya. Butuh nggak Yesus pertobatan? Yang berdosakah dia makanya dibaptis si Yohanes? Artinya amang? Yang berdosa Tuhan Yesus makanya di si Yohanes? Ay si Yohanes nak amu bau-baumu rohamu roh nama harjum ni debata isin naso bau rohana songon api na durame nama patutungyon nan nongan. Api na roh Yesus amang doh taminang butuh nggak pertobatan. Alania amang doh taminang padidion ni Yesus datung padidion ni sarupai doh padidion ni halak na bertobat. Tahu. Tapi mari kita lihat Alkitab berbicara ketika Yesus dibaptis. Baru Yesus nanti di Matius 4, duk saya isi petung Yesus itu tampil di perkawinan di Kana. Yesus melayani. Dia diurapi untuk suatu pelayanan yang puncaknya itu adalah keselamatan dosa umat manusia. Dia harus menyerahkan dirinya mati di kayu salib. Budan nokta jahai do makna baptisan di Yesus di Roma onom. Nek kejolomate di mana? Halak Kristen pekesoni. Itu. Baptisan Yesus bukan baptisan orang bertobat, tapi dia diurapi, dia dilantik untuk melaksanakan tugas dan misi Allah, yaitu melayani umat manusia dan menyelamatkan umat manusia dari dosa. Lalu baptisan kita yang mana? Baptisan Yohanes atau baptisan Yesus? Atau kita sano namang do taminang naneng song baptisan di Yesus menyelamatkan umat manusia isilang memana? Dibangi ma Yesus. Nasi surgoro. Itu. Lalu baptisan kita adalah baptisan yang diamanatkan oleh Yesus di Matius 28 ayat 19. 28 ayat 19. Yesus do manuru, taksi Yohanes. Tim IT bodo benom mistokin. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Itu. Arti baptis adalah tenggelamkan, benamkan,
celupkan, sornopon masukkan. Maka natoras na membuat terdiri geleng. Coba majo jahamu jo Matius 20:10. Kembali lagi ke Matius 28. Ganti dulu kata baptis itu dengan celupkan. Jahamu maju, rak majuamu. Karena itu masukkan. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa jadi muridku dan masukkanlah mereka, benangkan mereka ke dalam nama Allah Bapa dan itu dia masuk. Tuaik, anong ibai si ai kinang? Unang tabe-tabe tong hatai bata, karang-karang tuaik kina. Taruh kuwering ai di sini. Kemana dicelupkan? Ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Itu. Isu lumbui pa masuk ke sahala tu baga sagkorne bata ama anak doktor di perbadia. Boy do aik. Sambui. Firman Tuhanlah yang berkuasa untuk memasukkan seseorang ke dalam nama Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Sehingga kita ini menjadi umat Tuhan, milik Tuhan. Nggak di pasar betongan, dok di bata aman, dok di perbadia. Menyatulah. Kita ini menjadi umat kerjaan Allah. Allah ini, dan orang itu Yesus. Jolo na tua-tua matong asaboy masuk tuh hari di bata daw. Oh jolo bahama songon na berjuma otik. Jolo na pasobulong ma. Jolo si tua may mana. Jolo patita ma. Manang jolo paror gedaw. Pergi. Jadikan semua bangsa. Masukkan. Celupkan. Benamkan. Sornopom matu baga sahar. Warni di bata ama. Anak doh todi. Perbadia amang. Yesus cuma dokin naik ke surga mana? Pesan terakhir kepada murid-murid. Inilah makna baptisan kita mang dokter menang. Setiap orang siapapun, anak-anak yang baru lahir, yang baru bagaimanapun, yang naneng toso sana satu sama dia kalau dia mau percaya dan mengikut Yesus, masukkan dia menjadi anggota kerajaan Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Atau ngamang dokter menang, kamu akan membuat dana nang tardidi. Anong tolu ulang kepemimpinan manang kepenggembalaan ni akan atoras na mabuat danakpi nang di pasada doh debata ama anak doh di berbagi. Memang akan ingat terjemahan di bahasa Batak parah dididi alani istilah ni halap barat na jolo ibuat salat dana membuat warna latu pacur dididi mesi kan? Roma misionaris hola soni mai bain. Lepas tu sebentar baptis. Dang rantis baptis dimasukkan di bahasa ada. Ale adong maait di si songot tadani dang aiki esensi ni baptisan. Adong matulu makna kepimpinan ni hala manang natoras nang mabuan anak kon na tardiri. Na parjolo orang tua menjadi pemimpin dalam masalah iman di keluarga. Di pangidor rohando ikut di dio dan akot tubagasan nani hapor siamu nina kan? Orang tua. Alani persoalan na perjolo yang dibenahi dalam keluarga bukan anak itu mau dibereskan tapi orang tuanya lebih dahulu dibereskan. Apakah dia seorang beriman kepada Tuhan yang membuat hubungan yang intim dengan Tuhan, yang pertumbuhan manang berkarakter di tengah-tengah keluarga amang doh minang. Tapi yang sering sekarang ini adalah absent parents. Orang tua sering absen dalam pertumbuhan keberimanan anaknya. Ayah sering bisu dalam pertumbuhan keberimanan, pertumbuhan moral dan perilaku dari anak itu. Sering bisu para ayah, absen, sehingga anak yang dibaptis itu tidak berkembang imannya karena ayah bisu. Ayah saya foto dia bapak nak hatan dia bata, so itadda so dia lo meniruhan dia bata. Mereka berteman tetapi mereka mencari teman-teman yang hanya membuat mereka bahagia. Dan dilului kadongan nana porsia tu di bata. Dan dilului dongan nana kana dengan pangalahon, dilului dongan nak kana lau sega do. Adi. Iro baik gabi gurang akama ama hula ditekki padidion manang ditekki bulat 12 tu tari tu gereja. Ale buhama dohonon nang dohonon anak konia. Dengan pangalahona sahalat beriman sahalat yang melakukan ini kalau toh juga absent parents orang tuanya setiada mungkin memang doa minang karena anak itulah peniru.
Alanya mang dota orang tuanya harus dibereskan lebih dahulu. Molo malas do marminggu nak koni. Molo malas do bapak naruh umat na martang yang malas do martang yang dadangi. Molo sohya palai jam habibel do hatan di bata. Tuk sehalipe molo jahon nai amang do tamina. Itu kegagalan kita sebagai seorang ayah. Jangan absen di pertumbuhan iman amang do taminang supaya mereka kaya dalam iman dan bertumbuh dalam iman. Supaya mereka bertumbuh. So halak Yahudi maile do salah ama molo pala seboto anak konna pati. Molo so pala boto bapak anak konna ise do opunina sina na si jol tu. Atar so halak Batak atar maile hiat do molo so ngoni bedang binoto partuturon. Tarop orang binoto apalagi sih mo sedai betul-betul loh Batak de. Itu kan? Orang Yahudi juga demikian. Orang Kristen juga harus menghidupi. Kumaila do nian salah ama molo apala seboto anak konna patik dan iboto hata porsyah nanti. Dan iboto martangiang. Ya apa yang salah di situ? Unang salah denaki. Saya selaku ayah, saya sering absent parents. Yang kedua, maukah mengajari dengan firman Tuhan? Gembala itu mengarahkan menjadi pemimpin untuk pengenalan firman Tuhan. Dan mungkin di bawah nasida masalah berimanan kalau tidak pernah diajari hati amang doh tamina. Napa tuluhon suruh tu gereja huria Protestan asa marura nasida. Suruh tu huria Protestan iro kali dok natari. Unang do satokit di sol itu dicabut, dang marura do pe begak, dang marbulung, dang marparbu de pe itu dicabut. Anang menarik di sini itu dicabut, belum bertumbuh, masih kecil, dicabut pindah tunasing. Lamu si tunasing pitor dicabut, dang bertumbuh. Akhirnya songoni nano parbinoton na, nano pemahaman na, adi samboy do isodang boy, bulus do terpatik koma, idi amar huria. Unang maus latusan, dang marparbu de dicabut, tata dope. Wah, memang dota minang. Oleh sebab itu seorang ayah dan ibu harus menjadi gembala yang punya komitmen. Yesus punya komitmen loh. Dia harus menyerahkan nyawanya untuk domba-dombanya. Dia harus membuat domba-dombanya senyaman mungkin. Keluarga juga orang tua yang membawa anaknya ke sini harus punya komitmen. Masalah keberimanan, karakter, masalah itu dia do lau kita amang dohtong. Atau amang dohtong winang. Tabay man Tuhan Yesus gabe parmah itong atongan ni guluta. Atik pe di gora Jesus do kita lahu gabe parmahan di inganat tabe. Marmahani aka narong itong atongan ni bagasta. Hido mang dohtong nang. Parmahani nak kaningan ibana do mamikir ko saluhut na narikot tu biru-biru nai. Sahala na di pilit ni bata gabe lahu parmahan. Itong atongan ni bagas. Itong atongan ni aka ulaw na maragam di kantor contoh na di lingkungan. Tentu salah parmahan itu tong memikiri narikot. Pemimpin itu yang memikirkan narikot tuaka nani pimpinna amang dohtam nang songon na pinatupani Yesus. Jala tadahamu masong dia biru-biru muna. Amen. Mula tima di hole Tuhan ai hodo parmahan na tutu itong atongan ni ulu nami. Mula tele Tuhan ala sudedo akan narikot di ngulu nami iparaliho. Jala satu ngulu nami na seling-liling na moldung salpo hami sa portubion. Di paraliho do tong inganat di hamil Tuhan. Jala mula tele Tuhan ala ni burcum di tubuh soro hami siat dosa. Gabedang parjabar behami di hamatian. Ala Tuhan ngulun na seling-liling na nama jabar nami. Tuhan Jehovah naroro noaing toro akan atoras na maboni anak konna nang tardidi. Asa marsada akadat danaki rap dohot tuali Tuhan. Asa gabi apunam dat danaki dang apunan ni portibion. Atau pasu-pasu makadat danaki ali Tuhan. Asa hibur magudang nasida. Pasu-pasu na akan atoras na Tuhan. Asa dipatuluhon nasida ngulu ni sahalak parmahan tu anak konna nasida. Ngulu ni sahala na porsia tu oleh Tuhan. Jalan na anong komitmen di tong-atongan ni ngulu na.
asa tirion ya kadadana ki Tuhan natorasna songo salah na persia tironna natorasna songon sahala nanong komitmen tironna natorasna na mangulahon na denggan hobartu lawan iroham Tuhan pasu-pasu nang ruas ni huriam Tuhan yaka inganan Nabi ramoti keluargana saya pada usian aka parmaran pasu-pasu ulon ni nasia Tuhan udang tahenan sinakapan ni huriam Tuhan tujulanon ho mana dongani perhaladom do ruas ni huriami lau pasauton patuluson aka ulon nani sakapan ni huriami Tuhan asa mardera do ture jala marmuriama benon nami guarmu Tuhan atau ngali Tuhan gudang tahya kana rikot di ngulu nami pos dorohan nami saina sari honom muru hami oleh Tuhan ala hodo parmahan na burju di hami hola di bagasang Kristus Yesus martangnya kami amin. Tapuji Tuhan tamarit de mahina. Tuhan namarmahan kami, tubuh kami luasmu, lehon damai di kami, akan kami nopotmu, Tuhan Yesus si palua, parmahani ruasmu, Tuhan Yesus si palua, parmahani ruasmu, Tuhan parmahan hapusan dongan asumurungi, sai pada bangun junan dogu manalilui, Tuhan Yesus si palua, pasu-pasu ruasmi, Tuhan Yesus si pamahan, pasu-pasu ruasmi. Tuhan Yesus si palua, kona punah mion. Tuhan Yesus si palua, kona punah. Pamotohon matuhami, sirado tanami.
parmahan kami Togu kami luasmo Lehon dame midi kami Akana hinokomo Tuhan Yesus si palua Parmahani luasmo Tuhan Yesus si parmahan Parmahani luasmo Tuhan Yesus Sai pada pangujuna Togu manalilui Tuhan Yesus si palua Pasu-pasuruasmi Tuhan Yesus si parmahan Pasu-pasu Padan mihuing otami Amar dosa godangon Bias purion muhami Sian haramunonon Tuhan Yesus si palua Tuhami sirado tanami Tuhan gohirohanami Dohok kaholongoni Tuhan Yesus si palua Dantara Tuhan Yesus si palua Dantara sang longi Tuhan amat mahan kami Togu kami luasmo Lehon dame midi kami Akana hinokomo Tuhan Yesus si palua Parmahani luasmo Tuhan Yesus si parmahan Parmahani luasmo Noy ngamang doh tominang masuk meta tu lo pedidion nabadia tu akayan akod ni ruas ni huriata alanian nong dung marit de hitas yang nomor 147 ayat sada dung di ayat 2 jongjong ma natoras di inganan na atong marit de meta
pertanyaan mahita. Alea manami na dia banu gijang narodo hami tujulo mampuan akadat danakon. Saya sima roham jalo manasida gabe anak kombu. Pasu-pasu jala pergogoi manasida mangayahi hangoluat sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buat danak sidi dionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ninna doa kasisianna. Podai hamu masaluhu bangso. Didi hamu mana sida tu bagasa guar di debata ama. Doho anak doho to di perbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhu nahuto nahon itu hamu. Jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganum ari rasi rasa ro azal ni asia nganom. Manangisi na porsia do nadidi di dapotan hanguluan. Alai na so porsia hona uhum sogut. Tangyo kamu ma do hata natar surat di surat si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asal di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Loa samuma akadat danaki rotuahu. Unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songonido harajaun ni debata. Natutudo nahudo kotu hamu. Manangi sepe angko sosongo dadana kibana majalo harajaun ni debata. Dang bongo tiba natusi. Dungi di hau makadat danaki. Dia pehoma tangan natu nasida mamasu-masu nasida. Atong hamu natoras ni nama buat danak nanaing didi menuaing hati doko kamu majo hapor siap tai au porsiap. Atong alusi hamuma na husuk tonon tu hamu. Di pangiro hamu nuaing didion akadat danakon tu bagasan nani hapor siamuna alusna di pangiro rohanami. Sudah dimangulusi di pangiro rohanami. PH na olo hamu mamudai anak komunon asa di boto jala di uhutun nasida hatani debata alusna. Naolo do hamar surna sida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Alusna naolo do hami. Atong tapasaha mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadia Roma natoras mabuan yana kon. Siamun ini aku kenapa soal menanggen cuk tangannya ambil cik semaju mau Emmanuel lo Tifano
Ale Chris Immanuel Stefano Sitopul hudi di mahotu bagasang kuarni de bata ama doh tu bagasan kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh tu bagasan kuarni toti perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de batama ho di hababongok mo tu bagasan harajona. Amin. Ale Elisa Caroline selain hudi di maho tu bagasan guarn de bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni tot di parbadia. Amin. Sa di ramoti Tuhan de bata maho di hababong mon tu bagasan harajon na ro di saliling nileleng na. Amin. Ale jemian Raja Halomuan Matanari hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho di hababong mo tu bagasan harajona rudi saliling nililengna. Amin. Ale Liora Belsia Nabi Tupulu hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni tot di parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho di hama bongok mo tu bagasan harajona rudi saliling dililengna. Amin. Ale Ronatio Simanukarit hudi de maho tu bagasan guarni de bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Sa di ramoti Tuhan de bata maho di hababong mo tu bagasan harajona rodi saliling nililengna. Amin. Ale Calvino Alfarendra Syahan hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama doho tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni toti parbadia. Amin.
Sai di ramoti Tuhan debatama hodi habobongo motu bagasan harajonna. Rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Mikael Ivander simajutak hudi di mahu tubagasang guarnya batama. Doh tubagasang guarnya anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Doh tubagasang guarnya tot di perbadia. Amin. Sadi ramoti Tuhan de batama ho di habo mo tubagasan harajonna. Rodi saliling di dilengna. Amin. Alesela Sri Endah Rodeana Tapu Bolon hudi di mahu tubagasan guar de bata ama do tubagasan guarnya anak-anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan tot di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama hodi habobongo mon tubagasan harajonna rodi saliling ni lelengna. Amin. Yedidia. Bisa kan? Mamanya. Alel Yedidia Yohanes Tapu Bolon hudi di mahu tubagasan guar de bata ama doh tubagasan guarnya anak-anak Tuhan Yesus Kristus doh tubagasan guarnya tot di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama hudi habobongo mo tubagasan harajonna rodi saliling di lelengna. Amin. Ale kimora nindi nenggolan hudi di mahu tubagasan guarnya de bata ama doh tubagasan guarnya anak-anak Tuhan Yesus Kristus doh tubagasan guarnya tot di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama hudi habobongo mon tubagasan harajonna rodi saliling ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung ngahu pasat kami aka dana ko tuho jala jakom ma nasida gabe anakommu marhiti-hiti padidion na badiay
asa masuk tuhurian ni hala Kristen na sida di tanah on, jalagay parnian hanguluan na sa liling-niling na. Asima roham, doho di akka na toras nidat danakon. Say pargukui jala ajari mana sida manugudugudat danako tuho. Asarap na sida taruli di akka artani harajommu. Amin. Mari dimahita. Sai sude hutaku ala tarnia undang habiaraku Timot Yesus ai budak nahu karini Tatangnya kumapeliata. Ale debata ama namin na di ba no gijang hodo hararuan ni saru selelehon na denggan doho nasa uli basa na moliutus. Upasat hay masyan na nilehon mipilan nami tuho. Say jaro may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami pilianon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhite-hite toddim. Asalam hutada hami gurang nislehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mulyati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say romaharajonmu. Say saop malamoni roham di banwa tongaw songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor madamena tutodim.